Ntxhais huab tais Phij Koos Thoos daim kaum rau. Nyob rau hauv lub nkoj no tsuas tshuav ntxhais huab tais Phij Koos Thoos nrog rau nws tus ntxhais txiv lawm xwb na, uas thiaj li tseem muaj txoj sia nyob tos txoj kev pab. Tub huab tais Moos Kum nrog rau nws ob tug tub txib kuj tuaj pab tau ntxhais huab tais nkawd lawm thiab. Yog li ntawd lawv kuj tau sawv sib tham hais tias yog muaj xwm dab tsi tshwm sim nyob rau saum lub nkoj. Tom qab ntawd ces cov tub txib thiab ntxhais txiv kuj mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau lawv noj lawm. Tshuav ntxhais huab tais thiab tub huab tais nkawd ob leeg nyob rau saum no xwb. Nkawd kuj tab tom sib tham txog lub neej yav tas los uas tau sib ntsib ib zaug. Tam sim ntawd ces cov dab dav rov qab los rau ntawm lub nkoj, lawv kuj muaj kev sib tawm tsam hnyav kawg nkaus li, rau qhov tus dab dav yuav tua kom tau ntxhais huab tais Phij Koos Thoos. Tab sis tub huab tais kuj muab tus dab dav tua tuag lawm na. Kas Nyas thiab A Thib Thas nkawd tseem tsis tau tuag na. Nkawd kuj yog khiav dim txoj sia lawm thiab tab tom raws nrhiav seb ntxhais huab tais Phij Koos Thoos mus dua twg lawm. Nkawd yuav nrhiav kom ntsib ntxhais huab tais xwb. Hmo no tub huab tais Moos Kum kuj hais rau ntxhais huab tais hais tias tub huab tais Moos Kum yuav coj ntxhais huab tais mus rau tom lawv lub vaj loog thiab thov yuav ntxhais huab tais tso, nkawd mam li mus saib niam tais yawm txiv. Tus nkauj nab Kas Khaum no kuj hais rau nws tus ntxhais txiv hais tias nkawd yuav tau maj nqis tes mus muab kom tau Pheb Ej los ua nws tus txiv tso. Yog li ntawd Kas Khaum thiaj li ua ib co khawv koob rau Pheb Ej nkawd. Tub huab tais Moos Kum thiab ntxhais huab tais Phij Koos nkawd kuj cia li tsaug zog tam sim ntawd kiag li lawm thiab, ua yam tsis hnov dab tsi kiag li. Thaum lub sij hawm nkawd ob leeg tsaug zog thiab cia li nyias vau nyias rau ntawm lub nkoj, ces tus nkauj nab Kas Nis thiab nws tus ntxhais txiv kuj los txog ntua. Tus nkauj nab kuj yeej sim ua ntxhais huab tais thiab khoov kiag mus pw rau ntawm tub huab tais Moos Kum lub xub ntiag, thiab muab ntxhais huab tais Phij Koos rau tus ntxhais txiv nqa mus lawm. Tom qab tub huab tais sawv los ua li cas Phij Koos yuav coj txawv thiab cem neeg tshaj plaws li lawm. Ob tug tub txib thiab tus ntxhais txiv los kuj xav hais tias ua cas Phij Koos yuav txawv ua luaj li, ua rau lawv xav tsis tag li na. Nyob li ntawd EP no los xaus li no xwb na. Npaj siab saib thiab tiv tam EP tom ntej os. Pab nias kom like kom share thiab kom tiv tam pub rau kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws.